tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Gramy. Tak. Ciąg dalszy. Pogoni za skrzyneczką. Słuchajmy. Understood. You are a shrewd man, Mano. Trust without cynicism is hollow. The count is good, Tarek. It's all here. So, what now? You will have access to the arsenal. When you are satisfied, the cargo will be delivered to a location of your choosing. Are your men prepared to travel? Not a problem. Polikara. I will have a map drawn up for you within the week. Tadzim. Ty morda. Are we here for the same reason? One of my men claims he saw a shipment of weapons enter the arsenal. So I got curious. Weapons. I would like to see them for myself. Short of killing everyone, I'm not sure how you'll get inside. You have been warned twice. No merchants near the arsenal wall. Take this away. Hypocrites! If your men did not buy my produce, I would not sell it here! You are worse than the Byzantines, you traitor! Hold your tongue, parasite. Even in times of peace, the poor are always under siege. If we inspire them to vent their anger, perhaps that will help our cause. Wrota do arsenału. Dobra, upewnij się, że zamieszki przetrwa co najmniej 40 buntowników. Nie wiem. Dobra. Feigning solidarity to push your own agenda. Aha, dobra. It is not pretty, but it will work. A więc tak. Afterfall ukończony. Nagraliśmy to z Mikołajem. Już. I będzie się okazywać dalej. Zostało tego trochę. Też może się widzieć poprawę dźwiękową jakości, ponieważ sterowniki były, coś z nimi było. Nie wiem, Mikołaj to tam wpadł na to i się udało. I teraz jest lepiej. O dużo. O wiele lepiej. Dobra. Czekamy. Łącz mi się. W kupie siła, bo kupy nikt nie ruszy. Ja pierdolę. Co tu się stało? That gate will not stay closed for long. The people are doing you a favor, Ezio. Return it, and keep them safe from harm. Ja pierdolę, zaś Hitlery. Kurwa, bronimy ich. No, nie. Trzeba ratować. Jeb, pięknie. Słuchajcie się. Ale mów kurwa. Patrzcie. No, co jest? Jeb. Bardzo ładnie. I zaraz rozdupcą tą bramę. Dobre widły. Dobra, co teraz? A, dalej bronimy, tak? No zdupcę was. Double kill! Bardzo dobrze. Nie. Kurde.
Pięknie. Jeszcze tylko 6 nam zostało przy życiu, takich, żeby mieć pełną synchronizację. Nie? Yes! Udało się. Co nie otwierają Mediamarkt? Tak jak w tej reklamie. Śmigiem, migiem, śmigiem, migiem, pędź do Mediamarkt. Śmigiem, migiem. Dobra. Ale ja wiem, gdzie on poszedł. Jestem dobry w to. Dobra. Ci tu widłami. No skurczybyk. Co to było? Jep. Ja pierdolę, jaki killstreak. Tak, chciałbyś. Dobra. Pięknie. Pełna synchronizacja to... Trzeba kogoś zabić z powietrza, tam za pomocą tej liny, tak? Znaczy... haku. Tego się to ostrze z hakiem to jest. Dobra. No to... Ale czekajcie, tam jest fragment... tego animusa. Ja tego... frajerze... O Boże. Jep. Skurczybyk przeżył. Nie! Chciałbyś. Dobra. Ale ja tu nigdzie nie widziałem linii. Ale paździerz. O. O, jest tam Franca. To ten. Everything is falling into place. Big man. is restored, my man. Do not forget who helped you bring it back. Of course not, my friend. I would not dream of betraying a man of your influence. But you must be patient. Nova Roma wasn't built in a day. I'm satisfied. Dla nich nie od razu nowy Rzym zbudował na... If a single one is damaged, the money stays with me. Dla nich u nich się mówi nie od razu nowy Rzym zbudowano, a u nas w Polsce nie od razu Kraków zbudowano. O ja pierdolę, amunicja. Znaczy te bronie. Broń u siebie. Bronie nie ma czegoś takiego. No chodź tu kurwa. Dzięki za pieniążki. No chodź tu. No nie no. No zaatakuj. Jeb. Zrobię mu serię gówno. Dobra. Mam opuścić ten rejon, tak? O kurde, daleko. Szybko. Kurde, rzucają kamykami. Jednak asasyni są potrzebni.
No oni mają haksy. No i co? Nie skoczycie, co? Ja pierdolę! Te chuje strzelają. Bardzo dobrze, że mnie nie widzicie. Macie mnie nie widzieć. Ja pierdolę. Yes! Ha! Zarabiane, pięknie. No i... Yes! Pięknie. Uciekłem im. Nie! Ja pierdzielę, sprawdzałem jaki jest czas. To jest kur... Dobra. No to pędzimy dalej. To nie jest daleko, to dojdziemy. A więc Afterfall ukończony. Będzie się ukazywać, jak się nie mylę, co drugi dzień. Tak, na zmianę. Nie, teraz mi już wraca, to nie. Tak na zmianę, jak będzie, dajmy na to, jeden dzień. Kurwa. Nie umiem się skupić. Dupa, nie. Nie ma bata, nie. Dobra, ja tam dojdę normalnie. Czytałem komentarze, żebym więcej mówił. Jest raz. I dwa, że mam się przemieszczać przez dachami, ale no, z moim fartem to się prędzej zabije, no ale spoko. Trzeba spróbować. Nie. Ała. A widzicie? Jakie to jest piękne. Dobra. W następnym odcinku Ezio będzie miał nowy kostium. Tak. Ja o to zadbam. Już tak niewiele. Tup. Jo! 6000 mam. Prawie. No tam Altair, no tak, Marcin. Sobie dajesz kostium Altaira i teraz mówisz do Ezio Altair. Brawo. Jumpa! Aha. Nie. O kur... Czemu? Dobra. Nie. Sofia. Salute. Salute, I am closing in on two Ezio. more books. One near Topkappa and the other in the Baysit district. Baysit first. Topkapi will be a dead end. Ah, see. What do you make of this? Oh, Ezio. Incredibile. Incredibile. Coptic bindings, still in good shape. Amazing. This must be a 3rd century transcription of the original. Sophia, what happened here? Gdzie to? Oh, that happens once or twice a year. People break in thinking they will find money. I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of some value. It is a shame.
You keep working. I will find your painting. Ezio, the thief could be anywhere by now. If the thief came for Nie, money, no ale ja but chcę took a już painting, po he should trzeci be close klucz. by, eager to get rid of it. Klucza też można zdobyć if you happen później. to find it Znaczy, within the next ten few twój hours, obraz. meet me by the aqueduct. I will be running errands. Aha, dobra. Mnie nie spostrzegł. Daleko to? A daleko ten bazar? Nie, tutaj już. O ludzie, to jest tu. Jest w środku. Teraz będzie ciekawie. There is a man with a suspicious look. Where is it, Labro? Confess! I do not need to. I will just keep hitting you until you talk. I found it. Je, Someone daj go po pysku. Get your story straight before you lie to my face. I do not care how you got the painting. Just tell me where it is. I sold it to a merchant in the bazaar. How else will I feed myself? Next time, find a nicer way to be a canalia. On dostał po pysku. Posuń się. Dobra. I have a painting. If you are curious, a luminous portrait. You see how lifelike she looks. Her beauty shines through. Ci obije mordę. I wezmę te... Nie. Zostaw go. No. Ja chcę moje pieniądze. Czekajcie. Ja nie odpuszczę. Ale masz farta, chłopie, nie? Ja cię nie mogę zabić. 900 tych... Muszę się dowiedzieć, jak... Co to są w ogóle za pieniądze, nie? To jaka waluta? No to już tak gram? A nie wiem. Jak wiecie, to mi to napiszcie w komentarzach, bo to... Aż teraz jestem ciekawy. Jep. Dobra. Dojdziemy do celu i skończymy odcinek. Lampa. Jep. Sofia. It is a good likeness, don't you think? I prefer the original. Buffone. This was a gift from my father for my 28th birthday. I had to sit for Messer Albrecht Dürer for a full week. Can you imagine me sitting still for 7 days doing nothing? I cannot. Una tortura. Ja pierdolę, przy na tym So, I found you another obrazie w ogóle nie location, jest ten, podobno. and it is not far from here, actually. Grazie. Ezio, what is this all about? You are not a scholar, that much is clear. Do you work for the church? Not the church, no. But I am a teacher of a kind. Nauczyciel, tak? I will Mentor. explain one day, Sophia, when I can. Wróciła mi się kasa. Dobrze. I to by było na tyle. Z tej strony był AS z kanału Freaky Gamers. Komentujcie. Właśnie, jak wie, jak ktoś z was wie, napiszcie mi, co to jest za waluta tego, nie? Takie gówna zastanawia. Dobra, no. Siema.